Sûretê Beqara. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Me ji wan re got, Tevek bi hev re ji wir dakevin. Êdî dema ji alî min ve hîdayetek, pêxember û kitêb ji we re hat, kî bide pey hîdayeta min, tirs ji wan re tune ye û xemgîn jî nabin. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. Ew kesên înkar dikin û ayetên me li derûwê diqelibînin, ha ew in ehlê agir. Ew ê di wir de ebedî bimînin. Ya benî Îsraîl ezkurû ni'metî elletî en'amtu aleykum we ewfû bi'ehdî ûfi bi'ehdikum we îyaya ferhebûn. Gelî benî Îsraîliyan! Ni'metê min li we kiribî bîra xwe bînin. Soza ku we dayê min pêk bînin, da ku ez jî soza min dayê we pêk bînim û tenê ji min bitirsin. Wa aminû bimâ enzeltu musaddiqan limâ me'akum wa lâ tekûnû awwele kâfirin bih wa lâ teşterû biâyâtî themenen qelîlen wa iyyâye fetteqûn. Îmanê bi wî tiştê min daxistî ku tiştê li cem we tesdîq dike bînin. Nebine ji kesên ku pêşî wê Quranê înkar dikin. Ayetên min bi behakê erzan nefiroşin û sitara xwe tenê ji min bikin. Wela telbisul heqqa bil batili we tektumul heqqa we entum te'lemûn. Heq û batilê tevlîhev nekin û digel hûn dizanin heqiyê neveşêrin. وأقیموا الصلاة وآتوا الزکاة وارکعوا مع الراکعین. Limêj bikin, zikatê bidin û tevlî wan kesên rukû'ê dikin hûn jî herine rukû'ê. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الکتاب أفلا تعقلون. Digel hûn Tewratê dixwînin ma hûn emrê însana bi qencê dikin û xwe ji bîr dikin? Ma qey hûn aqil nakin? Westeînû bis-sebri was-selah we inneha lekebîretun îlla alel-xaşiîn. Bi sebr û limêjê alîkariyê bixwazin. Ji mu'minê ji dil û can bawerî anîne pê ve, limêj emelekî giran tê. Ellezîne yezunnûne ennehum mulaqû rabbihim we ennehum îleyhî racî'ûn. Ew dizanin ku wê derkevine miqabil Rebbê xwe û bêguman ew ê vegerine bal Rebbê xwe ve. Ya benî Îsraîl ezkurû ni'metî elletî en'amtu aleykum we ennî feddaltukum alel alemîn. Gelî benî Îsraîliyan! Ni'metên min li we kirî bi bîra xwe bînin. Bêguman min hûn bi ser aleman xistin. Wettaqû yewmen lâ teczî nefsun an nefsin şey'a we lâ yuqbelu minhâ şefâ'etun we lâ yu'xezu minhâ adlun we lâ hum yunsarûn. Ji wê roja ku tu nefs ji dêl nefsek din ve tu cezayê nakişînî xwe biparêzin. Wê rojê şefaet jî jê nayê qebûlkirin, fidye jî jê nayê standin û alîkarî jî pê nayê kirin.